Pertama-tama kita marting sayapnya dulu. Sayap satu lagi kanan, nggak tahu kanan mana kiri. Kedua dipotong bagi dua. Ini paha dua, paha atas dua. Terus ini potong, potongannya bengkok. Ya, kalau pengen rapi harus pakai jidar dulu, pakai pulpen, penggaris, pakai penggaris. Nah ini yang udah ini sudah dikasih paku. Ini ayamnya sudah bersih, udah nggak ada kotoran. Marting itu harus lebih hati-hati karena apa? Ini mesin partikannya sangat tajam. Kalau kita kurang tidur, ya itu ngantuk, akan bisa kena partingan tangan kita. Ayam aja putus, apalagi tangan kena partingan. Jadi kita harus normal, harus bisa dikondisikan. Dalam satu ekor 9 potong. Itu yang sudah jadi.